Aban ban a imacha louva, tuni nilhah chan geiya jong, khopi sung boina umlou khel a Pathen in eipapui uva, adeh a Pakai ang sunga isei ding ma panlam ho jouse jong, boina, sandal, sandal, lungsim a umlou hel a, Pathen loupuina chan uva, tujan chan geiya jong chan pha, chan loi, Pathen a kona ichan jal uvin, Pa Pathen, eipapuina chung uva, chaina le loupina ipeuvin ahi. Athum channa kipatnin jong kana sei tan. Adeh a Hallelujah Prayer Band hon itobang tohgon nahin nei uva, tohgon nahin neina chung uva, chulai houbung jong mantheina dinga lunggel nahin nei uva, lhagao tahsa ikiseh gimna teu, mun khat a keiho jong chanvo kanei thei u hi vangpha kakisa uvin, ijeh hin tohgon hin nei Hallelujah Prayer Band lamkai ho jouse chunga jong houbung mipite ho thakhel in nachung cheh uva kipa thu kahin phong uvin ahi. Ikimanchahna sung uva houbung lamkai ho jong lunggel ngaito bangin pan kala jou pouve. Ajeh chu houbung sunga ahin, chutengle lam chom chom a toh le tham jeh hin, dei bangin nangho toh kikimangcha jou pon, ijongle lamkai changin jong Pakai mina neina hetthem diu hi kakinepnau ahin, hihin Pathen lenggam a pan ilah nauva, lhinglel lhasam hatlou tah ngen kihi jongle Pakai mina ikihetthem tou uva, mabana joh hi chutobang program a hi nangho nahiuvin, houbung mipite ahin, pan ilah khom jing diuvin jong Pakai minin ikitem kit uvin ahi. Athum channa a, tuchung nithum sung kimanchahna sung uva, gina touna jong lunggel ngaito bangin akigong jou pon, ijongle mun chom chom a kona hung kalsong, nithum sunga dinga kigimbol a hung ho jouse, gina touna ho jong Pathen puihoina le Pathen vangbohna jal a kiseh gim a hung kihi ti nahon jong taona toh tha nahung kalsonna chung uva, ahah e, aboi e, ima ti complain umlou hel a, tuni chan geiya nangho jong mimal a hijongle adjust themtah a hinkho le phat naman jal uvin, tuchunga fasting prayer a hung ho jouse chunga jong atumbeh in kipa thu kahin phong uvin ahi. Tuni nikho hin ngaito tengle, vannoi leiset hahsatna le boina, lungdanna, lungjinna muntina alhung tan, hijongle igam u, inam u, hahsatna le boina, lungdanna, lungjinna um laitah a, Pathen natoh thilbol theina kidang tah mai, inam sung uva, igam sung uva hung kiledoh kitna dinga, hitobang tohgon nahin neina chung uva, Pakai Pathen in Hallelujah Prayer Band lamkai ho ahin, chutengle tuchunga hiche nithum sunga kigimbol a panla ho jouse Pathen in maban nahinkho uva jong ma napui uvin tin, alungsetna noiya alenggam a dingin panla jou jing thei dingin Pathen in phattheina le vangbohna nachan jing tauhen ti jong chu iseidoh nom uvin ahi. Tuchung Hallelujah Prayer Band nithum sung kimanchah nauva adeh in, pute, pite, pate, nute, khangdong, insung lama boina tamtah um jongle hiche boina te ho ihin dalhah uva, Ni thum sung kigimbol a pan in lah nau hi kaven ahile, kahin kithangatpi mama jengin, iji icha chunga iboina ding, neh le chah chunga iboina ding, inchen sepna sum le pai chunga iboina ding, lam tamtah um jongle tunia nanghon hicheho jouse sanga Jehovah Pathen ijakai eipekim thei, ama angsunga kiseh gima pan nalah u hi athonin umponte, nikho khat niteng le vang tunia nakigimbol nau hi Pathen in igamsung u le inamsung uva dinga hi ahin kiledohsah tei ding ahi ti hi kakinepna ahin, adeh deh in nungah gollhang pan hinla akhangdong hoilai tah a, tunia thildang jouse sanga Pathen gelkhohna neiya pan hinla ho, tuni hin Pathen in maban nahinkho uva jong phattheina le vangbohna nahin chan uvin tin, nungah ho jong gollhang phapha Pathen in napeh uvin tin, gollhang ho jong nungah phapha Pathen in napeh uvin tin, mabana jong nakhangdon lai u hinkho hitobanga naman bangin mabana jong Pathen in ji le cha nei thei a nahin koi uva, ji le cha nei u jongle chun tu nakhangdon lai phat hoitah pan nalah bang uvin mabana jong pan hinla jom jeng dingin Pakai minin ikitepna u chu in ahi. Tuni nikho hin houbung mihon jong kipana le ngailutna jalin, jing nikho jingkah program kichai chai tenga le tu chunga ni thum sunga kiseh gima en ngola pan la ho jouse, mun choma kona hihen lang, chulai khosunga kona hijongle, jingkah program kichai chai tengle ngailutna enkong i umkhom diu ahi ti jong hi, houbung in akigot toh kilhon ahi. Tunia eiho jouse jong hichea hi pan ilah soh kei diuvin Pakai minin temna kahin nei in ahi. Jou tengle ken kin kane kaboi e tin ana machi louvin, jingkah program kichai chai tenga le keiho houbung lamkai ahin mopohna nei hon jong, jingkah tengle amathei panin hung kipan in hung katin, pung 8 program igon pau akichai chai tenga le hiche ngailutna enkong hi i umkhom diuvin Pakai minin ikitem uvin ahi. Houbung langa kona seidoh dinga lom chomcha hijongle kipa thusei tagoma kahin seidoh ichan chu hintin, program ahung kigot nia konin tuni nilhah hi ipi thu hoilai muna kipansa henlang, Pathen thu hi kisimdoh henlang kisei le pha ding ham ti hin lunggel ngaito kana neiyin, taona toh thon kana pangin ahile, janlhah in kalunga hung kilang Bible chang hiche laiya hin kipansan tin, Pathen thu tilkhouna jongle Pathen thu a konin kipansan tin, kiseidoh le phante ti hi kalungthima hung kilang khat tuni nilhah hin houlim ding kana umin, hiche chu ahile Jonah bung 1 chang 1 a patsa chang 4 sung hi chulaiya hin base ana bol u hitin. Jonah bung 1 chang 1na a Pathen thun hitin aseiyin ahi. Amittai chapa Jonah henga Pakai thusei ahung lhungin hitin aseiye. Amittai chapa Jonah henga Pakai thusei ahung lhungin hitin aseiye. Chang 2na, kipatdoh inlang khopi lentah Nineveh khopia gachen, akhopi demna thu gasei inlang, gaseiyin, lhang gasamtan, ajeh chu agitlounau keima angsung geiyin ahung kaltou tai, ati. Chang 3na, ahivangin Jonah chu akipatdoh loiyin Pakai angsunga konin Tarshish langa jam ding akigotai. Jonah chu Joppa langa achesuh in, Tarshish lam jon ding kong in nei khat atohkhai. Hijeh chun aman jong konga kitolman ding apen, kong in nei sunga akaldoh paiyin, Pakai angsunga kona jamdoh a, miho chutoh Tarshish lama che ding akigoi. Chang 4-na, hichea hin Pakai in huipi hattah khat ahin nonsah tan, twikhanglen anuh tai. Hijeh chun twikhanglen chunga hui le go hattah in ahung kithon, kong in nei chu chomkeh pei ding ahitai. Athutheng isimdoh Pathen in athahben ajaho jouse a dingin phattheina le vangbohna eisohpeh tauhen. Bung 1, chang 1 a patsa chang 17 sung hi isimsuh a le, Jonah Pakai koma kona ajammang thusim hi abanbanin mucheh din aumin ahi. Ahin tujan in hiche Bible changa kona ilahdoh nom u, thupi ikoi nom u chu hi a le, kei jeh ahi, kei jeh ahi. Surrender, kipehlhahna. Kei jeh ahi ti pa hi tujan a hiche Jonah hinkho thusima kona hi thupi a ina koi diuvin Pakai minin ikitem nom uvin ahi. Ipi dinga Pakai Pathen chun Jonah chu Nineveh khopi a ahin sol ham ti tenga le, thusim jong ija jing sau ahin, hijongle achomlamin hiche nung vet leu hen. Nineveh khopi hi khopi lentah, Assyria te leng phat lai ahilou a le, Jeroboam nihna pa leng phat lai a Assyria gamkai a dinga hi khopi len khat chu ahin ahi. Ahile hiche khopi len a hin thutanna, vaihomna, lam chom chom hi adih a thu kitan talou, kivaihom talou. Chuteng le sum le pai aholna lam uva jong atheng lou ngan a sum le pai ahol lou. Chuteng le inchen asepna uva jong Pathen hi koi ham ti hepha talou. Ama, ama deisahna lama hinkho mang. Chuteng le numei le numei, pasal le pasal hita chu kichenga, Pathen mitvet a dinga atheng lou tahtah hinkho amang tauvin ahi. Ahile hiche khopi hi Pathen in ahin ven ahile alunglhai tapon ahi. Alunglhai talou jeh in Pathen in hiche themgao Jonah hi ahin mangcha in, aumna gama konin Nineveh khopi che dingin Pathen in ahin kou tan ahi. Chang 1-na in simdoh nauva chun, Jonah henga Pakai thusei ahung lhungin hitin asei ahi, atin ahi. Chang 2-na chu in simjom nauva chun, kipatdoh inlang khopi lentah Nineveh khopi a gachen, atin ahi. Pathen in Nineveh chu akouvin, achena ding khopi jong aseipeh in ahi. Ahile hiche aseipeh keu hilouvin, asei ding thu jong hi Pathen in aseipeh, ahetsah kit in ahi. Hiche chu ipi ham ti tenga le, hiche khopi demna thu hi galhangsam tan. Ajeh chu hiche khopi mite ho hin keima dou mama abol tauve, tin Pathen in akou a, asolna ding khopi aseipeh a, chuteng le asei ding thucheng jong aseipeh lai chun, Nineveh khopi mite a ding chun, Jonah jong, hinge, ahilou a le kanom poi, atipon ahi, akipatdoh in, ache tan ahi. Ahin ache vangin, Jonah chu hoilam ajot tam ti tenga le, Nineveh lam che talouvin, Tarshish lam joh ajon tan ahi. Ahile hiche Tarshish lam ajot laitah hin, Jonah hin Pakai angsunga kona jam manga, Pakai angsunga kona che manga, leiset hinkho hi phat le hun hi gaman ding ti hi Jonah in ahinkhoa ahin gellha tan ahi. Ahinla, Nineveh khopi adalhah a Tarshish lam ache laiyin, Pakai angsunga konin jam mang tange tia akigel laiyin, Pakai angsunga konin ana jam mang thei pon ahi. Hijeh hin, Jonah in thil masapen ahinkhoa Pathen in akou a, Nineveh khopi jon dinga asol laitah chun abolkhel khatna chu ipi ham ti tenga le Pathen aseilep in ahi. Jonah in Pathen aseilep in ahi. Iti seinep ham ti tengle hin aman adingdoh in, akipandoh in ache tai ti. Ache laitah chun, aman Pathen in asolna khopi chu jon talouvin, mun dang joh ana jon tan ahi. Ipi jeh a Jonah chun Pathen in asolpeh, atepeh, aseipeh khopi jon talouva mun dang doh ajot ham ti tengle hin, imadang jeh ahipon ahi. Jonah in ama mihem hina a ngaichat adei. Ahilouleh ama mihem hina a deilhen anei jeh ahi, Pathen in asolna khopi lam chu ana jot louvin ahi. Ahile Jonah in hitichun Pathen in asolna khopi lam dalha in mun dang ajot laitah chun iti tam ti tengle hin, Pakai angsunga kona ajam mang theilouna, Pakai angsunga kona keima vahmang ding kahitai tia akigel laiya, ahithei louna chu ipi kimu em ti tengle, Psalm number 139 chang 7na Psalm lekhabu jihpan, na lhagao dalha keima hoilam jona kache ding ham, atina ahi. Pathen, nangma dalha keima hoilam kache ding ham tin Psalm lekhabu jihpan ana seiyin. Hiche hi Jonah hinkhoa kichetah in mudoh thei in aumin ahi. Ajeh chu ipi ham ti tengle aman Nineveh khopia kholhang gasep sanga chu twisanglen chunga, kong chunga noptah a touva, ima hephalouva, imut a hinkho man ding. Genthei hahsatna gathoh sanga chu nomsatah a kong chunga tou ding ti chu aman dei ana kilhen tan ahi. Hinlah dei kilhen vang chun Pakai angsunga konin ama hi ana jammang thei tapon ahi. Hijeh in Jonah in Pakai ana seilep in, ana seilep vangin Pathen in ahin holdoh thouthou in ahi. Iti ahin holdoh am? Huipi hattah ahung nungin, twisanglen chu ahin nuh in, achunga kong kitol ho jong anuh in, akeh pei ding, alhulum pei dingin aum tan ahi. Hiche laitah chun Jonah in thilsoh jouse chu ahe, thilsoh umchan jouse chu ahe, ahinlah a Pathen pa kom abel nompoi, noptah in aimun ahi. Hinlah kong sunga midang ho chun thilgih ho chu adom uvin, twisanglen chunga chun alehlha uvin, ajang deh pon ahi. Chutengle amama Pathen chu akouvin, ahinlah huipi chu anun chu athip deh pon ahi. Ahinlah achaina penin vang ahin san uve le, hiche vang chu Jonah chunga ahung chu tan ahi. Ahung chu laitah in Jonah chu akilep thei tapon ahi. Jonah akilep thei talou jeh chun ama le ama akipelut tan ahi. Ama le ama surrender akibol tan ahi. Keima jeh ahi, hijeh chun keima neiman uvin lang, hiche lithu a neisep lut le chun o, thil jouse ahi ding bangin um tante, tin Jonah ama le ama ana hung kipelha tan ahi. Jonah in Pakai aseilep chu ahen, ahet jeh chun thilsoh jeh chun ama le ama surrender akibol in ahi. Akisurrender, akipelha vangin Pakai angsunga akipelha pon ahi. Jonah mite angsunga akipelha in, Pakai angsunga akipelha pon ahi. Hijeh hin Pathen in abana Jonah chunga thil ahin bol chu ipi imu tauvam ti tengle hin, mihemte angsunga kei jeh ahi tia akipelha laitah chun mihemte hon jong asei bang bang uvin, adom uvin, alehlha uvin ahile, hui nun chu athip in, kong jong angai a bangin achena ding lampi ache tan ahi. Ahile, twisanglen sunga, hiche twipi sunga, kilep lele a hinkho mangpa chun, Pakai, nei ngaidam in tin ngaidam athum naipon ahi. Hinlah Pakai in vang, Jonah hi kei a dinga mi phatah, mi mantam tah ahi ti hi Pathen in ahet jeh chun, Jonah hung kisihna ding le Jonah ama angsunga hung kile hei theina ding chun, Pakai Pathen in ipi ahin manchah am ti tengle, ngapi ahin mangchan ahi. Pathen in ngapi ahin mangchan ahi. Ahile ngapi in hiche Jonah chu avel in, hitichun ni thum le jan thum hi apo tan ahi. Ahile hiche apo sung chun mihem hina chu ingei a ingaito teng le, Jonah chu iti dan a hiche ngapi oi sunga chu ni chuchat hing thei a hinkho man thei ham ti chu mihem hina igel teng le chun lungdong aum in ahi. Hinla, i Pakai Pathen u hi aum la umsa thei, aumsa jong la mang thei, thil jouse bol thei ahi ti chu itahsan uvin ahi. Hiche itahsan u Pathen chun thil jouse abol thei jeh chu Jonah ama angsunga Pakai, nei ngaidam in tia ahung kisih, ahung kile hei theina ding chun Pathen in ngapi oi sunga chun nikho chujat chu ana umsah in ahi. Ahin, nikho chujat jou chun Jonah ahung khangdoh tan ahi. Pakai, nei ngaidam in, nei ngaidam in tin Pakai koma ngaidam athum in ahi. Pakai koma ngaidam athum lai chun Pathen in angaidam in, angaidam jou jou chun achena ding muna che dingin Pathen in atem kit in ahi. Henge Pakai, nei solna muna chenge tin Jonah ana kipilhah in ahi. Ahile Pathen in hiche ngapi chu ahin puidoh in, vapam lama Jonah chu ahin lodoh in, hitin Jonah jong ahung kisem thah kit in, Pakai in asolna muna chun ana kalson in ahi. Ahile hiche ana kalsonna mun chu ivet kit teng le ipi kimu tam ti teng le Jonah chun lungmong sel in, Nineveh khomite, nalung hei un. Ni 40 sunga nalung nahei lou uva le, Pathen in hiche Nineveh khopi hi asuhmang ding ahitai tin lungmong sel in ana chepoi. Kichatna nei pumin ama chun alhai tho in khulang asam e atin ahi Bible in. Ahile chulai a mudoh thei khat chu ipi ham ti teng le hin, Jonah in Pathen in achunga thilbol kidang tahtah amusah jou nungin, Nineveh khomite a konin huhdohna hi Pathen a konin umponte ti hi ama hin, mihem hina hin kisunlalna in anei in ahi. Injongle ol ol in chele hiche Nineveh khomite, migilou te hin eiman uvinte, eithat uvinte ti hi kichatna hi anei e tin ahi. Hijeh chun ama hin, min ahin del a jongle ahin del phat nalou ding tin hangsan tah a che louvin kicha tah in ana kalsong in ana lhai tan ahi. Ahinla Pathen in thil kidang ahin bol chu alhai lai a thu asei ho jouse chu lengpa hin ahin ja tan ahi. Lengpan ahin ja phat in, agam pumpi le amite ho huhdohna ding chun lengpan ipi bol tam ti teng le hin, kipilhahna anei kit in ahi. Kei jeh in tin lengpan amatah in ana ngol in khaodip pon asil in ahi. Amite jouse, gancha jouse jong Pakai lama hung kile a, an ngol a, Pakai angsunga kisuhnem ding chu lengpa in thupi ahin pe tan ahi. Ipi jeh inem? Lengpan, kei jeh a, nang jeh a ti hi kipilhahna inei lou uva le, igamsung pumpiu hi suhmanga um ding ahitai ti hi ahet phat a chu kipilhahna ana nei in ahi. Ahile hiche kipilhahna Pakai anga an ngol a ataona u chun ipi ahin ledoh tam ti teng le hin, Nineveh khopi suhmang dinga um chu huhdoh in um in, Pathen loupina hi dopsang in ana um tan ahi. Tunia, hiche a kona kaseidoh nom chu ahile, igamsung u, inamsung u ivet teng le hin, kei jeh kiti hi aum tapon ahi. Ama jeh, ama jeh ti pa hi aum tah jeh hin, inamsung u, igamsung u hi dammona ngan, dammona ngan ahitan ahi. Ahatmo ten jong, kei kahatmo jeh tilouvin, amapa jeh ti, amanu jeh ti hi aum tah jeh hin, dammona hi atam cheh cheh jeng tan ahi. Ahile tuni hin, inamsung u le igamsung u damtheina ding le Pathen lungtona ding, Pathen in ahin kiledohsahna dinga ipi ngai ham ti teng le, hiche thusim a kona ilahdoh nom u ahi. Kei jeh a hi kanam dammo, kei jeh a hi kanam khangtou lou ahi ti hi, kei kiti pa hi kikilah thei nang, Pakai angsunga ei le ei hi kikipilha thei nang hile vang, inamsung u le igamsung u hi Pathen in ahin damsah teitei ding ahi ti hi tujan in kaseidoh nom in ahi. George Muller kitipa England khopi sunga thusei minthang tah ahi. Ahile ama tahsanna hi ipi ham ti tengle, an ngola itao phat phat a le thil hi ahimo ding aumpoi. Tahsan chaten ape ding pa angsunga hi ikigim bol a, an ingol a ikiseh gim a itao phat phat a le ama hin ingaichat chu eipeh teitei ahi ti aman atahsan in ahi. Hijeh a aman athusim khat a hiti hin akisun in ahi. Amapa hi England khopi a Pathen thusei minthang tah Pathen in amanchah tah ahin. Ahile ama hitia avale le lai a hin England khopi sung ahiloule England gam sunga hin ipi pentah hi kibol hen lang hile, Pathen lenggam a dinga hi natoh lenpen khat hithei ding ham, gasu pen khat hithei ding ham tin agel in. Agel laitah in England gam sunga hin anu apa umtalou, chaga genthei ho hi kiumkhompi henlang, hiche a hin amaho toh hin Pathen thu a hin kikimangcha le, hiche hi phapen inte ti hin ama hin decision ahin la tan ahi. Ahile decision ahin la toh kilhon aman jong hiche apatna dinga hin, a inneipi toh an angol lhon in, atao lhon in, gam athum lhon in, in le lou thum lhon in, Pathen in gam lentah apeh lhon in, in jong nomtah atungdoh lhon in, chua chun chaga genthei ho hi ahin khom lhon in, hiti chun amani toh hinkho ahin mankhompi lhon tan ahi. Phat le nikho kum le lha ahung chal, ahung chal, ahung chal in ahile, jingkah khat hi achapang ho chun, "Uncle, tu jingkah breakfast neh ding aum tapoi," tin ahin sei uvin ahi. Ahile ahin sei lai tauvin aman jong, "Iti breakfast neh ding um da ding ham, um ding ahi," atin. Ahile ati laitah chun, hiche chapang ho chu alungdong tauvin ahi. Hiti chun ama le inneipi hung doh in, aumkhompi chapang ho chu akouvin, hall a, ataona mun uva akouvin, "Tua hi, tu jingkah breakfast hi, tua hi ineh diu ahitai," atin. "Pathen koma itao diu ahi. Tu jingkah breakfast, Pathen koma itao diu, Pathen in eipeh diu ahi," tin ahung tao tauvin ahi. Mitlhi longin ataovin, atao, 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 atao jouvin, agate u hung kisun. "George Muller, George Muller," tin, hasemin ahung kisamin ahi. Ahile chuphat chun George Muller jong achih in, gate agahong doh in ahile, agate mai uva chun gari lentah khat akingah in. Ahile hiche driver pa hin, "George Muller van, kei hi aniseh a na in mai u kahin jot pah a, chuteng le kei hin hiche nehthei gari dimsese kapoh a, city sunga hi mi dukan ho hitia hi kasupply ji a, aphat phat cha hitia hi kapeh ahi. Ahin tu jingkah hi chulai muna hin kagari hi athipin, kagari hi start kabol jou tapon, hijeh hin tuhin kei hi khopi sung lut jongleng nehthei kapoh ho hi koiman eichohpeh lou ding ahitai. Hijeh hin aset sangin nang le nachate naumkhompi ho dingin hiche nehthei hi lauvin nang nahon oivana neuvin," tin ahin ti tai. Chulaitah chun George Muller in, "Hallelujah," tin hasemin asam in le, a driver pa chu alungdong tai ti. Ahile chuphat chun driver pan iti dan a "Hallelujah" ti chu hasem a nasem ham ti tengle, "Ven, tu jingkah hi kachapang hon breakfast neh ding anei lou laitah uva mitlhi longa katao uva, katao jou jou uva nangin neihin kou ahi. Hiche hi imadang jeh ahipoi, Pathen a kakingap a, Pathen a kakipeh lhah jeh uva, Pathen in tunia hi nang nahin manchah a, tunia hi keiho neh ding tamtah Pathen in eipeh u ahi, hichea chu "Hallelujah" tia chu hasem a kasem ahi," atin ahi. Hiai thu sana hi gel thah dinga deium chu ngaito u hite. Mihem khat chun Pakai a akipeh lhah a, Pakai a akingai tengle, ahatlouna jong kihet in, alinlalna jong akihet in ahi. Alinlalna, ahatlouna kihet tengle chun midang toh akitekah ngeipon ahi. Hijeh chun, Pakai a dinga kingai a, Pakai a dinga kipelha miho chun, o, kei mi lhasam pen, kei hatlou pen hijongleng, hatlou lhasam pen hijongleng, Pakai in eimapuiya le, tunia kahatlouna ho, kalhahsamna ho hi, Pakai jal a hi kachi peh a le, nikho khat ni teng le, jona hi kachan teitei ding ahi tia, alhinlel ahatmona ho chu kihet a, hiche puma chu kalsong thei ahi. Tulai Christian hinkho hi vet teng le, kei ahat pen, kei aching pen, kei abol thei pen, kei, kei, kei kitina pa hi atam tah jeh hin, hiche pa hin kidemna, kioimona, chuteng le kinahna le kiphunna hi insah inlhang kikah, khosung houbung sung, nam sunga hin ga ahin sodoh tan ahi. Hihin tuchan in, Jonah in kei kahi tia ana kipeh lhah laitah chun mipi hon asei bang bang uvin abol uvin ahile, thil jouse chu ahi ding bangin ana chal lhah ahi. Pakai neisol in tia kipeh lhah lai, ache lai chun suhmang dinga um khopi chu huhdoh in ana um in ahi. George Muller Pakai a akingai a, akipeh lhah jeh in, angaichat khel lama Pathen in phattheina le vangbohna achan in ahi. Tunia jong, ni thum sung kigimbol a Pakai anga ikiseh gim nau hi athona kile lou ding ahi. Hijeh in tuni hin, taona a pan la jousen jong, kei ni thum sung kigimbol in kiseh gim in Pakai angsunga katao e tia kiletsahpi ding ahipoi. Ahinla tunia hi Pakai, kei alhasam pen, ahatlou pen hijongleng, nangma jal a hiche ni thum sung jona kachan hi, tu chunga kakigimbolna le kakisah gimna hi, nangin vang kanampi a dinga, kagam sunga dinga hi, ipi ham khat vang hi nahin bol teitei, nahin tohdoh teitei ding ahi ti, Pakai joh a hi kipeh lhah diu hi tujan in ikitem nom uvin ahi. Achaina pen a kahin seinom chu ahile, taona ogin jong hung thip ding ahitai. Mipa, minu, khangdong ho jouse jong, jing nikho a kona hi, eima, eima, kin cheh a, lam chom cheh a, hung kimanchah diu ahitan ahi. Hijongle tuni hin, gel dinga deium chu ipi ham ti tengle hoilai muna um jongleu hen, kei hi Pakai in acha khat a eisem a, kei hi alim le amel a eisem tah jeh hin, hoilai muna um jongleng kei hi Pakai angsunga jammong thei kahipoi. Kei kiti hi Pathen apan lou a le panna bei kahi bouve. Hijeh a hi kakhangdon laitah jong, keima kati kha le kakhangdon lai jong hi pahcha mol a mol lha thei ahi. Hijeh in keima jong hi ka Pakai ka Pathen toh kapankhom a, ka Pakai ka Pathen a kakipeh lhah tengle, keima hina hilouvin ka Pakai Pathen jal a hi jona le lolhinna hi kachan ding ahi ti pa hi tujan a adeh deh a khangdong te hon maban hinkho uva hi Pathen in eisumil lou ding ahi. Kei kiti pa hi ihin man khah uva le, inu ipa toh jong ikihetkhel nau um thei, iloi ngai tahtah jong ikihetkhel nau um thei. Ahilou a le khosunga iloi ipai hen lang, insah inlang toh jong kihetkhel nau um thei ding ahi. Hinla tunia hi Pathen ti pa hi imanchah tengle, kihetkhelna kona Pathen chun lampi dih, lampi pha hi eikopi diuvin ahi. Hijeh hin tujan in kei kiti thuchang pa hi pailhau tin, kei jeh ahi ti pa hi mangchau tin, Pathen, kei jeh a hi nang jong hung thi nahi. Pakai, kei jeh a hi hitobang boina hi lhung ahi. Pakai, kei jeh a hi ka insung hi hahsatna le gentheina lhung ahi. Hijeh hin Pakai, nang hung kikum in lang, nangin na hin tong in lang, nangin thu hin seitan ti pa hi ei le ei Pakai angsunga surrender kibol in ihinkho hi thengtah in Pakai a dingin pe leu hen, maban hinkho hi lolhinna le galjona hinte ti hi tujan phat a hi tilkhouna tagom a Jonah hinkho a kona iseidoh hichan chu hintin, mihem hina jal a deisah val jeh a seikhel seival um a le Pakai min in kingaidam u tin, iseikhah u athu Pathen in i Christian hinkho uva ama toh ikiguijop nau ihat be cheh cheh na diuvin Pathen in athah ben eiphatthei boh peh tauhen.